Cov Hmoob no tuaj muag ces lawm tus txiv ntxawm ntawm no hauv no na. Peb tuaj ua yog lub tsev ntawm no, ces hnub no peb los no muaj hluas nkauj tuaj thiab, hluas nkauj mus de ces los muag na, tsis yog muag cev na, muag ces na. Cov no tuaj muag ces xwb, tsis yog tuaj muag cev na. Cov hluas nkauj no, cov no yog hluas nkauj los Hmoob poj niam. Ntsia mus ntsia los twb tseem naj xeem cais kawg nkaus. Tus niam npog, tus no ib tug txiv ntxawm Hmoob Suav no tuaj nyob hauv no. Ces lawv laib nyiaj tas zog, nej saib puag pem no. Suav suav nyiaj puag pem no, laib nyiaj tas zog, lawv tuaj muag ces na. Lawv tsis yog tuaj muag cev, lawv muag ces xwb. Ces no thiab cev no zoo ib yam nkaus na. Tuaj nyob peb hnub no lawv tuaj muag ces mas qab tej thooj tej thooj nyiaj lawm xwb. No ces ntau mus no, tej lawj tej lawj tej lawj ces no na. Qhov no puag tod na. Hnub no lawv twb kib tas ntau npaum li cov no thiab, nag hmo thauj los ntau mus no thiab, hnub no lawv kib tas rov qab thauj los no, puag ta mus ua tsev lawm tsis los thaij na, thiab nag hmo tsis tau los thaij. Puag nram no yog kib ces na, ob tug kwv tseem kib kib ces no. Los saum no, saum no yog cov ces qhuav na, saum lub cov hnab tsaj no. Tom no, cov hluas tom no ntau tas zog tom no thiab na. Ntau mus no. Tej no, ces ntau tiag. Cov tim no yog cov vab ziab ces na. Mus saib ob yawg nram no ua hauj lwm na. Ob yawg puas sov yog? Kib ces na. Kib ces. Tus no yog tus tswv na, tus no yog tus tswv yuav cov ces no na. Tus txiv ntxawm yuav kim tshaj plaws na. Cov ntoo loj ntoo siab yog 2 xees rau 3 xees na. Ho cov ntoo mos yog 70 phav na, tsis dag na. Muag nplooj hmab nplooj ntoo tau nyiaj tshaj plaws yog lawv lub zos Npab Tab, Ob Aj, Xam Nyej, Noom Phev, Thab Cauj, Xa Las tom tej no na. Muag tau tiag tiag. Tuaj saib. Nej tuaj ua hauj lwm no puas sab thiab cov hluas? Yog kub ntiv tes rau xwb yog? Tsis tau swm xwb, ob peb hnub swm ces hais na. Cov no yog Suav cov tshuaj yej no, peb Hmoob los hu tshuaj yej no. Los mas ces xwb, Hmoob mas tshuaj yej no na cov no. Muab kib li na, nej saib na, kib li no ces kom nws tuag no ces mam coj mus ziab na. Kuv mam li coj nej mus saib cov twb khib tag na, khib tag. Qhov chaw ntawm no yog qhov chaw lawv coj los mos na, ib pliag no coj los mos kib tag li ntawd ces mam muab coj los mos ntawm no, ntawm lub rooj no na. Cov nrad twb yuav laib na. Cov nram no twb yuav laib na, cov nram no twb yuav laib ces. Ua tias yim tug kib yim lub yias no ib hnub yeej kib laib 800 lus li. Ib leeg kib laib 100 lus, ib hnub ib leeg kib tag 100 lus. Kib tej. Sov tas tas yog tawm hws lug xwb no, ci nplas xwb tus tub zoo nraug. Thaum yus tseem hluas ces ua zog thiab lwm hnub yus loj txaus ces yus ntiav lawv ua na xwb. Sib pw no sib zog tau toj thiab. Tus npauj. Tus no yog ib tug khaws khaws kib na, txawj kib cem kawg nkaus na. Lawv tsis siv loos mwj. Muab lub vab coj los mus na, yog tim no nqa loo lub vab los lawm. Ua tej yus swm ces yus paub tias zoo tsis zoo yom. Ua ob peb hnub ces paub. Muab kib kom siav ces mam coj mus ziab hauv thiaj qab na. Tso kiag lub vab no, ces lawv coj mus zuaj, zuaj cev na cov no. Thaum lawv mus tham hluas nkauj mas pab hluas no zuaj cev xwb no. Thaum tuaj coj los zuaj, zuaj. Pab yawg no zuaj cev na. Muab zuaj no zuaj no zuaj no kom lawv muab zuaj no na. Ua tau lawv nyiam nyiam zuaj zoo zuaj kawg. Thaub Koob thiab Veb kuv twb yog phooj ywg, phaj kis phaj tais os. Muab ziab, muab zuaj no, thaum twg zuaj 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 laib ces lawv muab nqa coj mus ziab na. Kuv coj nej mus saib cov ziab tom no. Tau kom txias. Muab lam tso, muab lam na. Nws tsis yog coj los mus. Tus txiv ntxawm qhia li ntawd na. Yog li kuv coj nej peb mus saib cov puag tom no na. Cov tom lub tsev tom no yog cov ua laib na. Cov kib laib zuaj laib zoo zoo lawv coj los mus ziab na. Coj los mus ziab tom no yuav tsaus ntuj thiab. Qhib lub xam no ntau tshaj plaws thiab. No mas lawv twb kib tag 400 tawm lug na, 500 lug na. No. Thaij kuv. Khav tag tag. Ib pliag kuv coj nej peb mus haus na. Txiv ntxawm muab tau ib co kuv yog cov ces ua tau ib xyoos no. Ua tau ib xyoos no lawm, kuv nyiam haus kawg nkaus, ob yog ntawd tsis nrog kuv haus li, kuv haus ib leeg xwb. Txiv ntxawm hais rau peb hais tias cov ces no peb txij 3 xyoos yog tshuaj yem no. 10 xyoo mus rau 20 xyoo 100 xyoo ces yog pov haum xwb. Li ntawd ntag. Khav tshaj plaws cov ces no. Ib pliag peb mus haus pem tsev na. Puag pem no, yuav pais puag pem no na. Pais pem no na, lub tsev lawv nyob yog lub pob tom no na. Ua ces na, cov ces no yog cov lawv ua na, qab kawg nkaus na, ces kuv xav. Niaj hnub no lawv ua muaj tus kim zuj zus xwb, cov siab ib lub ob xees tawm peb xees na. Haus muaj txiaj ntsig kawg nkaus, kuj nrog tus txiv ntxawm nyob nws muab tau cov lub haus, cov no lawv ua tau ib xyoos no na, ib xyoos nkaus lawm haus qab kawg nkaus li. Haus ua rau yus tsis nkees li, nquag plias xwb na. Kua dub nciab no, txhob txawm hais tias yog pev xij no. Qab kawg. Sov no thiab haus qab laj siab kawg nkaus. Thaum koj pib haus iab tau zoo nqos kiag ces hnov qab rog ntxiag ti nkaus puag hauv yus cov hnyuv na. Suav hu tshuaj yej, peb Hmoob hu tshuaj yej ib yam nkaus thiab. Ho Nplog hu ces, tab tom muaj cov neeg tuaj ua ces, ua ces na. Coj nej peb mus saib lawv ua na. Peb mus saib lawv ua puag nram qhov chaw no na. Yog daim tus txiv ntxawm muab tiv rau pem tab sis hnub no txiv ntxawm yuav mus teb chaws Suav lawm. Nws rov qab mus nqa nyiaj nyob teb chaws Suav nws thiaj muab coj los tso nram av na. Tus nqi yog cov ces mos na, 65 txog 70 toj 1 kis lus, cov ces loj yog 280,000 txog 300,000 no. Kub loj na, leej twg toob kas yuav haus mus tau na. Cov neeg lawv tuaj ua txhem ces khaws ces. Muab siab qhuav no, tam no lawv khaws cov nplooj ces laus tawm na. Tsis ua cas. Cov no yog tuaj khaws ces, txhob xauj qab rooj. Ua neb xauj neb tsis pom ces lawm. Txhob xauj ces, xauj cov ces mas. Neb xauj ces los? Khaws ces, txhob khaws ces. Ob tug hluas nkauj txaj txaj muag khaws ces lawm. Cov no yog cov niam tij sawv daws lawv nyob hauv lub zos Npab Tab no na, lawv tuaj pab tus txiv ntxawm no ua ces. Muaj nqis kawg nkaus lawm cov no. Muab cov nplooj los laus khaws cia los? Cov los laus tsis au los? Nws ua nws ib tug nqi tab haj thiab. Xav qhuas ntshe tsis zoo haus. Peb sawv daws tuaj hauj lwm company, tus twg xav tuaj no ces tuaj kuv pauj peb. No yog lub company ua ces na, ua cov tshuaj yej no na. Ces phu xam. Tus niam ntxawm no qhia nws tus leb xov tooj cwj lawm, 22555 na. Ziab ntau li ntau puag tod na, cov vab puag tom no yog ziab ces tag nrho xwb, puag pem tej no rau puag pem lawm. Do ces na. Cov puag sab tom no tib si nyob hauv lub tsev hauv los muaj ntau, tshuav ib pawg nyob ntawm no dub nciab zoo nkaus li pawg quav. Leej twg nyiam haus ces haus no, muab tsau dej no haus na. Muab tsau dej no ces rhaub dej hauv lub mob no. Yuav haus, ok. Coj neb mus saib hluas nkauj tuaj ces no cov yias no ne yog cov yias kib na. Ob tug no hluas nkauj los? Nws yog pab nyiam na. Koj tsis ntshai nws ib los? Ntsej muag liab liab. Niam tij, koj niaj hnub es cas txaj muag na niam tij? Lam ua rau ib pliag. Dhau qhov no ces nej tsis ntsia los ntsia nws ntsia nej. Lub tsev pem no lub peb tuaj ua no peb tuaj hav maum tsev xwb hnub no thiaj so thiaj los thaij lawv ua ces me ntsis rau nej saib na. Lub company no yog tus txiv ntxawm Kub Loj lub na, nyob teb chaws Suav tuaj nyob teb chaws no tuaj ua ces tau muaj kaum tawm lub xyoo peb caug xyoo tuaj teb chaws no na. Kuv mas ua zog tas li xwb. Tsis nti nti no tsis ua zog cas kuv niam txhav nrees los cas. Kuv twb tias ua neeg nyob ces tsis dhau kuv ua zog li tiag. Peb mas ua hnyav tshaj nej os. Ok li ntawd, zoo siab ntau, ua tsaug ntau na.